el kora mo kora osenged el omes er ngii. Ng diak di lebilskid a vaccine. Te dirrek el ngar er ngii a kar el bla lsend el mei el ikel dolab el kuk treat er a patient a lsekum te ngar er ngii a symptoms er tir. Ngar er ngii a kedei el bedengel a kar. El kudengei, e ikel kar a range, average er ngii a ngar er ngii a $2,100 per treatment, me a $700 per treatment, uleba ngar er a $300 per treatment. Ngar er ngii ikel tablet a ngar er a 300, ikel ngar er a IV a 700 me a 2,000. A one el dose, sel lebeskid a tirka el. Not only that, a Merikel a dirrek el kingei el uase te send er a rechad er a CDC el mei, mla er ngii sel first el team, e mla mei second team. Er chelecha el Thursday, e a kumdasu a minister a mo announce, e ng ngar er ngii sel team er a 16 el chad el mei, le te medengei el uase by this time, kede expect el uase ng a mo tirke el uase ng severe illness a mla mo start el omes er tir me kede dousbech er a rechad el mei me ng sel team a mei, e mo olengeseu er a hospital er kid el ngar er tia el almost ng ta el buil. Me ng dirrek el mo help er a retoktang er kid me te tekib el mo relieved, e ng dirrek el kmal, ak medengei el uase ng klou a ureor, e dirrek el ngar er ngii a rechad el kuk mo positive, me te kuk mo diak el sebechir el oureor, and back and forth. Me ng uaisei kid, ng di dirrek el sebeched el uase a domes a ikel statistics, and there's some promising signs. Sel dongu er sel age er a 0 el mo 25, el kmeed el mla mo 1,000 cases a, let's say, ngar er a 30% a mla, sebeched el uase te mle test el positive. Di sel dongu er se kid el age range, e ng dirkak a mo er a hospital el smecher el kirel tia el tekoi er a COVID. E ak dulii sel ng a lebebil er a taem e kede di menguiu aika el numbers, e suebek a rengud, e ak medengei el uase a rechedam me a chedil a kot el suebek a rengrir. Betok el chedam me a chedil a orreked er a ngerekir el diak el bo er a skuul, e te suebek a rengrir el uase a lebong e ng, you know, te mo nguu a rakt. Di sel kirel suebek a rengrir a se, maybe te nguu a rakt el mei er a blai, ngar er ngii a chuodel el ngar er a blai. Sel most important el kired el meruul er ngii a protect er ngii el chuodel. Sei a bleketakl. Sel mle number one el bla lomeklatk er a toktang a se ngera sel kot el ungil el keruul sei. Vaccinate er tir. Ng di se a minister a mo share er kid el uase tirke el patients e ng tela er tir a mle vaccinated, unvaccinated. E se dirrek el klou el important el information el mei er kid me kede mo understand er aika el decision er kid el uase ngera ikel sebeched el remuul el help er kid me kede selbechakl. E kumerang el uase a retoktang el rokui a mla kmo er kid el uase number one, get vaccinated, get boosted. Kede mereng a sulir a rechad er Belau el ng di mle kesai el klebesei e ng kmeed el almost 6 el tela el chad a tuobed el mo vaccinate. Me sei kot el ungil tekoi. Ng di dirk ngar er ngii a bebil er kid el dirkak el vaccinate. Encourage er tir el mo vaccinate. Dirrek el dolemolem el oumask, especially tirke el mechuodel, tirke el betok a rektir, sel mengar er a bita er tir e bo mekerekikl. E tirkei a ngar er ngii a techellir el mo smecher, el mo er sel domes e ng severe illness. Me tirkei kid a kired el dmak el protect er tir. Di kede dirrek el kmal understand el uase sel sebekreng er a rechad er a beluu, ng kired el melasem el mo understand el uase tia el COVID a di merekong el obengked. Ng mla mo kired el mo er a skuul, ng mla mo kired el meruul a ikel urered. El chelsel se kede conference er a chelsel tia el conference room er kid e me a renguk el mesekemiu el ngar er a chelsel tiang. Ng mla mo kired el adjust el mo er sel new normal. We need to be, a lsekum a rengeleked a sebeched el mo er a classroom, kid me sebeched el press conference er a chelsel tia el room e dmak e oumask e continue el meruul a ikel doruul. Me ng kede help er a rechad er a beluu e Mister Tellames el mo understand el uase a skuul a meruul a ikel rokui el tir a sebechir el meruul el prevent er a spread er a skuul. Ng di sel diak el sebechir el meruul er ngii, a diak el sebechir el ua parent el ngar er a blai me mesa ngelekel el uase ng kora ngar er ngii a tekib el kora koki kluk, ngar er ngii a kora ikang, mo er kid er a blai el lak el bo skuul. Ak share er sel chelecha el tutau, e a ngelekek el sechal a mekiis e kora tekib el diak el doesn't feel right. Me before kede uase ng diak di mo tuang el mo er a skuul, ng di chelecha ak uase ng diak, lsekum ng diak feel, ko dimlak el soal omengull, e dimlak el ungil a choice er ngii, mo er kid er a blai. E de sei a part er a ngerecheled el rokui, just to keep everyone safe. Me ng kede mesa el uase klou e ng ua ngerang. But sei kid a kumdasu e ng kirel practice er kid a ousbech er ngii el rokui, to help everyone. A lsekum ng ngar er ngii a kora di beldaut er kid, mo er kid er a blai. E ng di kid a mla metik er ngii el uase a skuul a kot el klou a ultutelel el mo er a rengalek. E diak el sebechel a online school el replace er a classroom. Kmal diak el sebechel. Ng diak, of course, e a lunch me a breakfast, ng diak el sebechel replace er ngii. Se diak el sebechel online. Ng kired el mo er a skuul e melai er a lunch me a breakfast. Me ng di dirrek el klou a ultutelel a, you know, whether you're testing or sel melai er a instruction er a parents, you know, ng ngar er a Beliliou, ngar er a chimo er a rubak el kmo ng uase. Dirrek el, ng soak el mo mesa skuul el start er oingerang, and this was 2 weeks ago. Me uase ngak a oba ngelekek el grandchild el kekerei, ng di aika el suelel aika online, first of all, ng diak el sebechek el help er ngii, ak metitur el ngar tia el tablet. Ak mekerang e help er ngka el ngelekek, me ngka, ngii me ng ngar er a rrau el beluu, me ngak ngar er a rrau el beluu el olsisechakl er ngii, tia diak el sebechel el oureor. Me ng sel bo dometik er ngii a uase sel ngar er a online school, e ng ungil er tirke el, maybe, tirke el meduch, te meduch er aika el mesil me a maybe more educated, ng di tirke el mera el ousbech a ngeso, tirke a they fall behind. E diak el sebeched el kuk mechititerir me te mo er a uriul. Ng kired el, no matter what, a education system er kid a sei a kot el klou el ngerechelel a olengeseu er a klengar er a rechad er a Belau el through school, ng diak a ngodech el ngar er a bab er ngii me ng klou a ultutelel a debsterir a rengeleked a techellir el me ngar er a skuul. Me ak kmal mengelechel er a parents, ak medengei el uaseng betok er a rechad a dirk orreked er a rengelekir a blai. Ng ngar er ngii a rebebil er tir el mle smecher me te mengiil el mo ungil e mei, le kede omes a uchul e ng ngar er ngii. Ng di it's time. Ng mla mo time el deluut el mo er a skuul, me kede olengit er a rechad el uase bo lemeklou a rengmiu, a skuul a meruul aike el rokui el loruul el to keep you safe. Kede soad el dirrek el di nguu tia el techall e kora di highlight a bebil er a mle activity er chelecha el week. Ng ngar er ngii sel, aike el stimulus project groundbreaking. Me ng mla er ngii er a Ngchesar me a Irrai er a elii. Klukuk e kede mera el Imeliik me a Ngatpang er a afternoon. E a Friday e ng aike el kuk project er a Oreor. Bo lsebechir a rechad er a media el attend aike, ng dirrek el kmal ungil me kom kuk share aike el ribbon cutting me a groundbreaking er aike kid el project. Me kede melemolem el mereng a sulir a rechad er a Taiwan er aike kid el nguu el suterir. Dirrek el rechad er a Siabal a dirrek el kede mereng a sulir aike el kuk efforts er tir er a community service el mera el kuk meruul a komi er a bkul a rael. And ak kora se, lastly, chelecha el mei el week e ng me visit er kid ngike el Admiral er a INDOPACOM, Admiral Aquilino, e ng mei er a next el Wednesday. Of course, ng diak a press conference er kid, just he's coming er se kid el sils. Me kede mo mesang e welcome er ngii el mei er a Belau. Omdasu e ngka a mo ongeru el Admiral er a INDOPACOM el mei er a Belau, ngike el last time el Admiral Davidson, e ngka a merreder er a whole Pacific. Me ng kuk me mesa aike el kuk project er tir, kede kmal mereng a sulir a kuk project er aike el kuk surveillance er a ua Sea Dragon, help er kid er a marine law, me aike el drones el bla lebeskid, me aike el betok el activity er a training el omeskid. Of course, me aike el kuk initiative er tir el olengeseu er kid er a improvement er aike el infrastructure er kid a dmak el ousbech. Ak bai di nguu el mo er sei kid, e bai soad el nguu a techall el bai meskemiu a rechad er a media me kom oker a ker. E de ngar sei kid, e omdasu e ng ngar er ngii a betok a keremiu. Sei a bai beot el rolel, a dang. Ka bong e, Mister Kesolei. Sulang e Mister President, ultutelel el mei er kau me a Vice me a rebek el Ministers. President, me ng ngar er ngii a ua sesei el ker me ng klou a ker aika ng pass er ngii el bek. I see. E since kede mla er a COVID e de ngar sei kid e, kau ta el melekoi el uasei ng kmal ngar er ngii a sebekreng er a rechad er a beluu, especially el bla bo dodengei el uasei ng ngar er ngii a reteua el mla mo smecher er ngii, mla mo dibus a delongeled er tia el rakt el COVID. Me a ker a uasei, tirka te mle new year, e a lsekum te mle new year, e te mle new year e merekong e tia el rakt a ngmasech er tir, e a obengkel sei a uasei, Me ng tia el rak te mla soiseb er a blil a resmecher er chelechang. E te tela a resmecher er tia er chelechang. A mla nguu a COVID. Sulang. So, ngar tia Doctor Mokol, er a tutau me a minister, me ak mo, me di tir me te meskemiu a detail. Ng di tia kid a di one el dolengit er ngii. Remember a rebek el chad er a Belau el mo smecher, a chederir a te kmu er a ua techang. Kede mo mengull er sei kid. Me a uchul a ta er a melasem el meruul a Belau me a lekekerei. A kumes er a Guam e te di mereched a tebedii a ngklel a chad me a rekil me a techang me a ta el smodii. Kid a kekerei el beluu, me kede kora mo er sel uase kede mengull er a tirka el chad, me a family er tir, me ng ngar er ngii a ikel tekoi er a privacy, el a kumdasu e ng hospital a melasem el mo er sel kora bab el sebechel el keep that privacy there. Kede di mo understand er sei kid, di, of course, a minister me a toktang a ngar tia el mo answer er aika kid el kerim. Sulang. Sulang e Mister Kesolei, me a ungil tutau el mo er a bek el chad. Tirka kid el teuang el, unfortunately, te mla mo dibus er a delongeled. Tir el rokui el di mle ngiuing e smecher el mad. E ng di chimo er tir a lak cheleuid e ng ua el kora di mle kedeb a temel el ngar er a hospital. E ng di bai soak el dulii a uase bo dodengei el uase ng ngar er ngii a uchul me ng telkib el delayed a the report er a deaths. Dirrek el ngar er ngii a tekoi el uase kemiu a omart a tekoi me a lechub kom kora melasem el omekioud a tekoi me ng diak a rechad er a, ng diak el sebechir a rechad er a beluu el mereched el mo medengei. So a kot sei kid el bla ledel a president, soad el mesterir a taem a rechederir tirka el mo smecher me le kuk el ngar er ngii a techellir el mesubed er a rechederir, e ngar sei kid el teleteled a rechad er a Belau el soad a telkib el privacy. A ongerung, e ngka kid a toktang, Doctor Mokol, sel mo telkib el smodii, e ke ousbech a taem el confirm el uase tia a kmal mera el mle COVID death me a lechub e ng diak. E kid a medengei el uase se er a tela el Sunday er a mla me mong, e ki mlo er a air ngka me a president el mesaod er ngike el kuk sel kodall el ua el mle COVID, ng di a retoktang me ngike el expert er a infectious disease er a Taiwan el mla er tia er sel taem a dilu el uase, oi, mle COVID, ng di sel cause of death er ngii a mle ngodech el diak el COVID. So aika kid a kiram el merrit er a uchei er a bo de report el uase kmal el mlad er a COVID me a lechub e ng diak. E sei kid el kuk kerim el kirel a, I guess, ng ua dedu el uase infection control er a chelsel a hospital, er a chelsel a ward el uase tirka te di ngar er a ward e mo COVID, a bai ask er a toktang me le kuk a telkib el smodii el uase ngera ikel protocol in place el melasem el reduce sei kid el chance er a chad el di ngiuing er a hospital kirel a ngodech el rakt e merekong e end up el mo positive. Sulang, mera el ngar er ngii a betok er tir a mle ngiuing, el kuk ngodech a secherir e nguu a COVID me te transfer in el mo er sel dosen COVID ward. Kede isolate er tir, se part er a infection control, se kede meliakl er tir. E se te ngiluu er ker, of course, ng ngar er ngii a rechad er a ureor el mla mo COVID, dimlak el nguu er a hospital, ng oumesingd e ke bai nguu er a beluu, nguu el mei er a Sisimiut. Me tirke el attendant er tir, a ki mulasem el melekoi er tir, el sei ng diak msal mo tuobed, e ng di tia, tirka in and out. Me they were given a pass, el sei ng kirir el tuobed e kuk me tmuu el tela el E le sei kid el pass el mo er a attendant a ki bla mremove er ngii. Sel once in, part er a infection control, e ng di kirem el ngar sei kid. At least ng di kid a chad er a Belau a kmal klou el mondai er kid. Me ng kmal meringel er kid a control er sel lmuut er chelecha el taem. Ng mera el ngar er ngii a mle ngiuing el kuk ngodech a secherir, e kuk mlo, unfortunately, mla infect el mo COVID, me te ngar er a COVID ward er chelecha el taem. Sel uase, ng blechoel, you know, ak di, kid me a Kiribati about the same time, kede mlo start er tia el COVID ngar er a beluad. We started a little bit before them. Di tir a got it a few days, maybe a couple weeks later, e merekong e went into total lockdown. Omes a number of cases er tir el mla ngelakl er a 3,000, e di sel a cases. So, I know el uase hospital a kmal melasem el uase kede screen, ikang, ng di, it is really hard. Le ng diak modengei a se ngka el attendant, even me a provider a ng mlo er a blil e ngiluu er a family member, aika kid a challenges that we have. Ng di, I know el uase ak mla er a techellek el mo visit er tia el COVID ward. E kuk di ulemes a measures that they take. E ng mera el meringel a ureor er sei. Kede mong e fully suit up, me ak di mla er a suit up room e mla mo kesib. E mo tmuu e tirka a open a mado el make sure ng ngar er ngii a ungil circulation. E merekong e kede, you know, ng kirem el mask e fully geared e merael er a chelsel sel method. Di, you know, there, sei a difficulty to try to contain it. E ng diak el sebeched el require a rokui el chad er a Belau el bo er sei kid el klengar. But kede di besterir a, you know, there's only so much they can do. And ak oumera el uase they're doing their best. Kede besterir a techall el loruul a urerir, e ng di kede ask for a cooperation er a beluu. A lsekum ke attendee e ngar sei e me tuobed el mo er a beluu, e mo mask e me sanitize e moruul aike el rokui el bo mekerekikl e ka. Me aike kid a di, ak bo se klou a ultutelel a let's not blame. Le ng diak el soad el blame el uase ng ta el attendee, ng ta el toktang, ta el nurse, no. Because in reality, ng kmal meringel er kid a kmal stop er ngii, el, as we've seen. So, sulang, sulang er a Mudir. Oh, Minister. Minister, Kambes, me ng understand el uase kid a ngar er ngii a ikel kar el bilskid a Merikel el treat er tirka el smecher a bo lsecher a COVID. Me ng kora mle ua ngera uchul me tirka el, unfortunately, tirka el mlo smecher, ng ngar er ngii a, they did, ng di ngera uchul me ng kora mlo er ngii sel. Sei kid a kora last line of defense, so. Oi, kede mera el ngeltengat, e kid el kar a ngar er ngii er chelechang me ng betok el chad a mla receive a ikel treatment. Ngar er ngii a antivirals, a ikel kmo kede ngka el virus, me ngar er ngii a ikel antibodies, a ika tuu el bedengel. Me aike dirrek el ngar er ngii a risk er ngii, me ng sel olai a rechad e kede absorb er tir el kmeed el ngar er a ta el sikang el make sure e ng diak a reaction el mo er tir. Di tirke kid el bebil, unfortunately, se er a lemei, ngar er ngii a chimo el mle test e refuse a treatment me a rokui, e chelechang kmal ngar er a, he's in severe stage er chelechang. Me ng a kongei me kede mo mesa bebil er a kar. Tia dirrek el ngior a age er tir, te kmal meklou el chad. Me ng dirrek el immune system er tir a mechitechut, me even though kede mesterir a kar, e ng di immune system er tir a. E dirrek el on top of that, e ng ngar er ngii a bebil er a secherir. Dirrek el ngar er ngii tirke el bebil el mle ngiuing, e kuk bai king a bai more than that. Sei kid er chelechang a by this afternoon, they're gonna go through the audit er chelechang. Kmal mo merrit el uase tirka, tirke el kuk mlo smecher, kmal mera el COVID a uchul, a dang tirka bai king a uchul. Ng di tirke el kora kmal mlo meoud el mei a blechoel kmal mo problem. Sei a kmal. Ng di se klou a ultutelel, Doctor Mokole, se encourage a chad el uase a lsekum ke mo feel a symptoms, e merreder el mei er a hospital. Especially a lsekum ke kora chuodel me a lechub e ke, you know, ngar er ngii a bebil er a rektem. Le, ng se, maybe the minister se mlo kora share el uase, in general, e tirka kid el mla mo smecher, ngar er a ikel kora factors me a lechub e te kora what they share in common. Ng uaisei, ng ua ikel dilu er a se er a Monday er sel update, ng tirka el rokui el mla mo smecher a di ngar er a bab a rekrir er a 50. E tir el rokui el ngar er ngii a underlying conditions er tir. E teru er tir a dimlak el vaccinated. E tirke el teru el vaccinated a dirkak el nguu a booster. So, uchul me kede kmal rim er a bek el chad el uase bo mnguu a booster sel bo lsebechem el mo eligible, e ng dirk available. E kid a medengei el uase a remekekerei el ngalek a diak el sal mo hidoi sel nguu tiang. Me sel domes a numbers e ng ua a kumdasu e ng 46 a total el mla mo admitted er a COVID ward, e di 12 er tir a COVID a uchul me te mlo ngiuing. E dirkak a di chimo er tirke kid el 12 el Ng diak a ta er tirke el 12 el ngar er eou el rekrir a 25. So, sei kid a kora. Me ng sebeched el uasei ng diak a rengalek el, dirkak a rengalek el desterir el mo neuiing el COVID a uchul. Ng ngar er ngii a rengalek el ngar er eou el rekrir a 5 years old, te olechoil el mlo neuiing, ng di te neuiing el kirel a ngodech el conditions, e unfortunately, te positive er a COVID. Ng di ng dirkak a school age, te melechub e te olechoil el mo neuiing el COVID a uchul. Okay. So, next question er ngak is for the Minister of Education. Can you just update us with the schools, the students returning to schools and the absenteeism this week? Did we anticipate this? I'm sorry, would you repeat that, please? Absenteeism. Absenteeism. Yeah. Absent. Well, we've been tracing it. We've only been back for 2 days. This is the third day, so I don't have that right now. But we've been tracking it very carefully, and we wanted to make sure that the correct information is getting out because sometimes it's not. And it's not due to anything other than lack of information as to how these attendance processes are given. I'll just give you for today or for yesterday. As of yesterday, if you look at the percentages which was reported, those were accurate, except for one thing. The schools average between 7 to 10% absentee a day. That's a normal rate. So it's not due to COVID, it's just the way schools are. Someone's not feeling well, headaches, or other things. So I've removed those from those absences, and it makes a difference in the way they're reported. So as of yesterday, we had 705 elementary students absent. We had 759 elementary students present. At the high school level, we had 261 absent and 271 present. So we had a total population of absentees were at 966, and present were 1,030. So rather than being more than 50% of our students not being in school, it's not accurate. Less than 50% are absent for COVID. Okay? And right now it's at 45% absent with a 47% total. It's present. That's the total, right, which doesn't equal to 100 because we have taken out the illnesses and other issues. Okay? So essentially, the issue is we have roughly 45, 46% of students absent due to COVID concerns, and 47 to 49% present as of, that's one day only. So that's our absentee report for that day. Now, Monday is different because we all know that was Super Bowl day, and we know that the high schools have a 5% increase in absentee rate because of just the Super Bowl. But the numbers are very similar. Although we did have an increase in enrollment of about 4% from Monday to Tuesday. Okay? So just a follow-up, how do you treat those absences? Will they be make up work for those who were absent? We have different degrees. If a student is ill, that the teachers handle getting the work to them. Students who are unexcused absences, those are considered unexcused, and the work is not given to be made up. The question I have is question er a President, the mesa news el uasei ng ngar er ngii sel ng kora ua bla de stop er sel process er kid el tuobed er a PIF, le ng ngar er ngii a ikel beches el development el mla mekedmokl. Soad a omko telkib el update er a rechad el kirel sei. E a di follow up er sei, President, sel cheldecheduch er a tekoi er a COFA. Domes aika el international news, me a regional news, e te kuk mesaod a sei, tia el trip er a Secretary of State er a Merikel Blinken el mei er a Pacific, a one er a klou el important el soad el tekoi er aika el COFA er aika el kldei el government. Sel kuk part er kid ng ngar er ngii a kora mla, te mla address er sel concern er kid el assign er a rechad el me mengedecheduch er kid a lechub e ng dirk melemolem el uaisei. E ngar er ngii sel beches el GAO report el mla tuobed er a Merikel el kirel aika el kldei el beluu, e sel part er ngii el kirel a Belau a uasei a recommendation a kirel ngar er a mekedmokl sel Economic Advisory Committee or group el mo help er a Belau er a kuk sel tekoi er tir a COFA. Me ng sei kid ng ngar er ngii a kora ureor el mla mekedmokl el kirel sei a lechub e since a Belau a kmal betok advisory, economic advisory grouping er ngii, kede kelebel a de meet er sel kuk recommendation already. Diak, sulang, ke mla start er a GAO report me sel Economic Advisory Group. Se mle kirel el omuchel er se er a 2010. A part er se a kid a appoint er a rechad, me a Merikel me ng appoint er a rechad, e merekong ng uchul e ng ngar er ngii el last el mo member el fifth, kid a appoint, a Merikel a decide el uasei ngike kid a, sel committee was never organized. E diak el fault er a Belau. Fault er a Merikel. Kid a di ulemuchel er a obis, e merekong e mo recruit er a rechad. Already a Belau a mla name er a rechad el mong, me ng mla er ngii a ngak el medechel. Kid a liluut el okisii sei, e mla meluches el mo er a Secretary Haaland, uaisei, el mesa ngklel ngike el eminent economist, ngka kid el Galbraith, el mo ua ngike el mo fifth member. Kede di mengiil er tir el uase te mo approve, te mekerang. E le kede oumera el uase se dirrek el part er a ngera, le help er kid er a kuk omes er a compact er kid. Ng ngar er ngii el dilu er a chelsel se kid el GAO report el dirrek el kumdasu e ng kired el mo omtab. Sel uase ng sufficient a ngeso el mei er a Belau, I think, a rechad er a Merikel a, ng ngar er ngii el dilu er a chelsel se kid el GAO report el dirrek el kumdasu e ng kired el mo omtab. Sel uase ng sufficient a ngeso el mei er a Belau, I think, you know, a rechad er a Merikel a, ng ngar er ngii el dilu er a chelsel se kid el GAO report. Sel domes er a ngeso el based er a inflation, ng uaisei. Sel domes er a aike el kid a kuk mla mo face el issue. Pension, a pension, a kid a ngiluu a pension under a TT. E a rengelekel a TT tilu er a chelsel a pension, e kolii tia el pension, e rullii el bankrupt, e a Merikel a dimlak a chimal el mo er ngii. Ng kired el omes er a blals er kid a because of COVID, e kede mla soiseb er a chelsel. And of course, the trust fund, which was underfunded. Me ng betok aike el kid a kired el mo dechor kid me a rechad er a Merikel, a cheldecheduch el kirel. Besides er a infrastructure me a, ultimately a Belau a kirel el omes er ngii a se, how do we not only secure it defensively, but economic security me a resilience a dirrek el kirel part er tiang. And then the other factor a climate change. So, from the beginning, e kede melekoi er a rechad er a Merikel el uase, ng kirir se kid a chad el mei, el bo de dmak el cheldecheduch, e kede omes er a cherrengelel a government. Ng diak el kired el ngar er a meeting e mda se, a post office ng, o, ng diak, maybe ng diak ki modengei. Aike kid a diak el, ng kirel ngar er ngii a chad el omtechei er a government er a Merikel, sel uase, o, ng diak. Uaisei, ng oba sel siasing er a cherrengelel a government. Sei kid a mle missing, e continue el uaisei el mei er chelechang, me ng already a rechad er a Olbiil er a Merikel a mla meluches el mo er a President Biden el uase, change er tiang, semeklii tiang. Kid a mla meluches el mo el melekoi a osisiu el tekoi. Me chelechang kmal di kede mengiil er a rechad er a Merikel el mo mesemechokl er ngii. Ng kora interesting omdu el uase a Blinken a mlo er a Fiji, el me mesaod er a tekoi er a FAS. A Fiji kora kmal cheroid er a Micronesia, diak de bo er a Fiji el mo mesaod er a tekoi er a FAS. But anyway, ng kora ousbech er ngii el ta er a rael. Ng di, I think more important thing, a mlo er a Fiji el uase mekera dongud er a PIF el mo cherrungel. Ng di, sel donguu er a tekoi er a FAS, a Marshalls me kid a kmal mla meketeklii el mo er a Merikel el uase, we need a new negotiator. And for the last year, ng dirkak a cheldecheduch. Sei a fact. Ng dirkak a cheldecheduch el ng mekera dongedecheduch er a rechad el diak el, te mla nguu a ikal nguu el meskid el uase, ng di tia kid e merekong. Aikid a diak de accept. We need to, kired el omes er a cherrengelel a ureor el kirel kedmekill, e dmak el uase mekera derellii a ungil tekoi el ungil mo er a beluu er a Merikel, a ungil mo er a beluu er a Belau. Ng diak el kuk di lomekbitang tia el cheldecheduch. El alta me tia di omekbitang. Me ng sei kid a berurt er ngii el kuk kirel a tekoi er a compact, me ng ngar er ngii a team er kid el mengiil er a rechad er a Merikel sel kuk bo el kldmokl. Ng di a rechad er a Merikel a diak el kldmokl. So I hope a Blinken a mlei, me a lungil a ikel chad er a president er a Marshall, lmuut el omeklatk er ngii el uase, bo mkedmeklii a blimiu, e msik a chad el mei el sebechel mengedecheduch er kemam. E mle tekingel a president er a Marshall. So I think sei kid a kired el melemolem el mo understanding a sei. Ng di tirke el chad er a FSM a 2023 ng end a, kid a 2024, me ng ua el medechel a another year er kid. Ng di ng mera el uase a Merikel a soal sei kid a chimo el chad el mo ngerachel aika el rokui el tekoi. Ongerung a tekoi er a PIF, kid a kmal dilu er a uchelel tia el tekoi el uase kede tuobed er a PIF, le ng mla metemall er sel klaumerang er a delongeled. Aike el, le kid a mlo dmak el rokui el Micronesia, e te release el McCreo's communique er a beluu er a Belau, el uase a lsekum ng diak bo lekellii sel ngii a mle telbiil, el uase ng mla mo temel a rechad er a Micronesia el SG, e kede tuobed. Me kede ultebedii a tekinged el uase kede tuobed. Me ng kede mle dasa a babilnged el mo tuobed. E a mle first er ker el tuobed a FSM er a chelecha el week. Kid a tuobed er a March 16. Di tia el telbiil a dirrek el kid el chad er a Micronesia a mle dmak el tibil el uase kede dmak el tuobed, me a lsekum kede mo er sel kuk bla el propose er ngii a ngka el SG, ngka el SG er chelechang, ngka el ngar er a el Prime Minister er a Fiji, me a rebebil er a rechad er a Forum, el uase ng diak me ki mo olengit me di mo ngellii el telkib, e beskemam a taem e le ng a sebecham el lsekumokl a ikel mondai er kemiu. E kid a medengei a sel kot el bla dedelii a uase ngike el SG a kirel Micronesian. Meaning, kemam a diak el sebecham el lmuut el eko el tirka el chad, a lsekum ng diak el bo el chad er a Micronesia a ngar er ngii. Diak a, kid a diak el tir el chad a Puna, di Puna a kirel tuobed e le ng diak el Micronesian. Me a mle tekinged a mle bleketakl el uase Puna out, Micronesia in. Er a tirke el mla mengedecheduch er kid, ngka kid el current el chair, el Prime Minister er a Fiji, me a rebebil er a remengeteklel a region a uase, beskemam a taem, e aki locha sebecham el lsekum er a June. Ngera uchul sel June a dirrek el important el date, a July, e ng ua el, kid a ua, sel withdrawal er kid a ua el bla el kakerous el taem e le ng a Kiribati a last. Tirke el July a date er tir. Kid a kilengei el uase ng diak, a first el submit a FSM, me sel tuobed a FSM, kid a mla tuobed el rokui. Di mo er aika el babilnged. E le kede kuk ua ulengit el uase ka, ng diak me kuk te switch er ngii el uase, ka di delay, me a lechub e ng pause, sel tekoi el sorir a spring a pause until e se kid el final el Kiribati a tuobed. So, a bleketakl el tekinged a uase, aki mla kmu ikel kirel mekedmokl. A lak el mekedmokl aikang, aki, kemam already ki mla dasa a babilngem el merael. Me ng diak a, ng di ki uase, hale ki di mo ngellii el oilii el mo er sel taem, e a lak aki di merael, di ua ikel telbiil. Me ng di tir a kmal uase, ng diak, ng kmal soad el oldak er a Taiheio, me a lsekum kede oldak er a Taiheio, a kase a kot el kired el oldak er ngii, a kirel mo er ngii a klaumerang er a delongeled. E a klaumerang, omuchel, sel letuu a rechad er a Micronesia er a chelsel a SG. So, sei kid a first step, me kede mla kongei el kid el chad er a Micronesia el rokui el uase kede mo olengull, ngellii tia el otebeded, already kede mla submit, me tia di ua de postpone er ngii. Sulang. Just a quick follow up, President. Would you say el uase, sei kid el omerolel a trip er a Blinken el mer tia kid el, a urechedii tia kid el kora cheldecheduch er a PIF el uase me de halt er tia el, temporary halt er tia el FSM, me aika el bebil er a beluu, tuobed er a cheldelel a PIF? Ng ngar er ngii a tekoi el ktilii se er a bo er a Washington. Le ng se er a bo er a Washington er a summer, e ng ureor a Blinken a ta er a mle kerir el uase, me lak ngka el mekerang e doluut el oldak er kemiu er a PIF. Me a mle ngii er ngak el mo er ngii er sel taem a uase, tia kmal beot. Ng di tuobed a ngike el ngar er ngii er chelechang, e tmuu a Belau, mla solve er a, I mean, tmuu a Micronesia, mla solve er a problem. Me ng a kumerang el uase a Merikel a oureor el obengkel a Australia me a New Zealand me tia el rest er a Pacific, a se mekerang e doldak er a Pacific. Me ng a kumerang el uase ng a ultuil er kid el cheldecheduch, e tir a uase mekerang e dolasem el kudmeklii sei kid el tekoi me kede melemolem el cheldecheduch. A mle tackle tiang a se, tiang a kmal di Australia me a New Zealand e smecheklii. Uaisei. E so, aikei a meklou el beluu el part er tia el cheldebechel. Bo el take er a leadership el obengkel a chair el ngar er a Fiji, el smecheklii. El ng sebechir. So. President, a next el ker e President el eko er a tekoi er a digital residency. Se er a February 2 e kede mle inaugurate er a Tim Draper el mo kot el digital resident er a beluu er a Belau. So, e kid a medengei el uase te ngar er ngii a 300,000 el ngar er a waiting list. So, up until today, ng sebechem el ouchais el uase te telang a mla register, kede mla process er tir el mla mo digital ID. Diak, sulang. So, as of last week, understanding er ngak a kmo se ng ngar er a 150 el chad a mla process, e mla complete, e mla pay. Ng di a process a meoud, but at least a ureor a mla start el merael. E dirrek el, of course, tirka el chad el sign up a ngar er ngii tir el kuk tekoi a question er tir, me a tia el denguu, ngera value er ngii, ngera kede meruul er ngii. So ngar er a ikel bebil er a llach el dirrek el kired el dmak el kudmokl el help el maybe ruul er tir a chad el mo er ngii a value er tia el residence. Sei ng diak a belkul di mengoit er a udoud e lak el sebechem el ousbech er ngii el mekerang. So, aika kid a dirrek el doureor el obengkel a Olbiil el uase kede mekerang a sumechokl aikei. Ng di at least, kede already kede mla, kmo se ng sebeched el ngar er a 150 a mla approved. Meaning, te mla finish er a clearance, e mla pay, e a process a merael. Yeah. E tirke el ngar er a waiting list, ng diak el release er tir a all at one time. Yeah. Sulang. Di, ke mention e President el uase, ngar er ngii a ikel bebil er a pending legislations el soad el enact me mo sebechel el give a value el mo er tia el digital residency. If I'm not mistaken, ng ngar er ngii sel exempt corporation me a, what was the other one? Digital financial services. Ng di se er a crypto exchange. Okay, there's about three of them. Sel, se er a lomuchel a cheldecheduch el ngar er ngii el mo lmuut er a taem el bo llach tia el digital residency, e ng ngar er ngii a ikel betok el benefit el ulsaod el kirel el uase a lebong e mo sebechir el ousbech er tia el ID er tir e do all kinds of other services er a businesses around the world. Ng kmal necessary ikel kid el ngar er ngii el bills er chelechang, especially exempt corporation, a lechub e ke di value added el mo er tia el service. Ng di ungil ke bring up er a exempt corporation. Ng mera el uase se ta er a uldasu, ng di kede dirrek el omes er ngii el uase ngera sel kmal needed er a chelsel sei. Maybe not, diak el cherrengelel as it is now. Le kid a already ngar er ngii a Corporate Registration Act er kid. Maybe we need to modify some parts el not necessarily se kid el klou el ngar er ngii, e le at least el address a kid el needs er a rechad through a digital residency. I think se kid a one er a domes er ngii. A dirrek el a mle part er sel Digital Residency Act a tia el kuk crypto exchange. One of the things that we need to do is work with a rechad el experience, a rechad er a llach el help er kid el kmal rullii a ungil llach. Le kede medengei el uase ulekum kede pass er sei kid a most er tirke el chad a sorir, they wanna trade crypto. And if they wanna trade crypto, and ideally exchange a ngar er a Belau, le ng tia el residency a mo er ngii a value er ngii, le ng sebeched el exchange e reside er a Belau, e orurt er ngii. So, aike kid a, to me, tweaking, diak el sel so much sel rungul sel ngar er ngii el llach er chelechang, bai di domes er tia el uchul er chelechang, e maybe some amendments el help er ngii. And then the other thing, sel crypto exchange a lsebeched el mereched el kuk rullii a llechul sei, e ng help er kid er a kuk allow er a aike kid el meklou el kombalii el set up er sel exchange er a Belau. And once they're able to trade here, e ng mla mo anybody can be residing here, e mla mo sel ngar sel exchange. So that, se kid a it's a much bigger value. So crypto exchange is much more important than the registry. So. And that's why originally it was mle chimo el legislation. Yeah. Me dik, I know we're running out of time, me dik throw questions out. Saduel a dirk ngar er ngii a kerir. Di last question el kora mla community el mei a di uasei, aike el test el bla, ng ngar er ngii aike el test el bla, samples el bla send el mo er a ikrel Belau. Ng ngar er ngii, ng mla mo sebeched el determine el uasei ng ngar er ngii a Delta, Omicron, ng ngar er a remurt er a chelsel a beluu. Ko me ng di kede medengei el uasei a Saipan me a Guam a mla medang el uasei ng ngar er ngii a Omicron er ngii, so it sort of helps us confirm our suspicions el uasei ng locha mera el Omicron a ngar er ngii. Ng di kede dirk mengiil a ikel results er a CDC. Okay. Me di question er ngak el mo er a Minister of Justice, Vice President, me a ungil tutau. Oi, ko di soak el ask el follow up er sel status er a tia el sex registry sex offender er a office er a AG. Ng kora mla mo ua ngar er a status er ngii, e dirrek el se require el mo er ngii a rechad el mo register, sel process a locha el happen er a chelsel a office er a Bureau of Public Safety. Me ng kora kirel el sel. Me a ungil tutau, President, me a Ministers, me a ungil tutau me a media, it's good to see you. E kmal mesaul a kmal ungil ker, me ak kmal kldmokl el mle meskemiu a ikel rules and regulations. Aika kid a klou el terir el mo er kemiu. Mla mo merek a urerel a Attorney General, e went through the APA process, e mera el tekoi el mo lokomis er a client, sebechem el mo er a obis er a Attorney General, me a lechub e ke mei er a Bureau of Public Safety. In the rules and regulations, e bla kbeskemiu, ng dirrek el include a ikel form el fill out el melai a information, dirrek el ikel mo er tirke el sex offender, e se mera bem register e ngera omolab el mei. So it's all in there. Me bai bom take time el mo mes, e okor I can send it electronically as well. E okor me a kuk next el debo er a press conference, el kuk ngar er ngii a further questions, e I'll be happy to answer. Kom kmal mesulang er a patience er kemiu, it took a while, e se kora llach el ta el ngar er a books, e ng di finally ng mla mo sebeched er chelechang el access er ngii. Sulang. Okay. A di mo last el two question er ngak. Mo er a Vice President, me a mo er a Minister Obichang. Vice President, ng ngar er ngii a kumes e ng di sel a kumekall er tia el ngalek er a airport er a Irrai, e ng ngar er ngii a mekedel a skoki el park er a, e kmal klou a presence er a soldau el ngar er a beluu er a Belau. Se ng kora ngar er ngii a urered el mo oureor er a rebulis, me a training el longetmokl er ngii, sei kid. Kmal mesaul el ng aike el kuk mo ruebet el eungel a National Security Coordinator, Miss Anson. Di maybe a President a locha sebechel el mo answer a ua el aike. Di ng mera el ngar er ngii a ongoing training with blil a bulis el okiu sel marine law enforcement, and di ikel kuk details a diak sal familiar with, maybe President a sel answer. Sel COPE North exercise, maybe ng sebechem mesa, te a Minister Obichang me ng kora di mo smodii. Ka bo. Ng mera el uaisei a lately e ng ngar er ngii aike kid el skoki er a military el ngar tiang el diak el di legal aircraft er a military, ng kede dirrek el omes e ng ngar er a size er a 737, oltak er tirke el bebil er a special unit. Ng ngar er ngii a exercise el merael er chelechang, mo kom notice e ng ngar er ngii a skoki el mei a last week, e sel bek el tutau e tuobed. E conduct a surveillance el ngar er a 6, 7 hours e kuk return er a afternoon. Osisiu el taem e a re personnel a mle conduct a training sel obengterir a rechedemam er a airport. Le ng bebil er aika el exercise a bo de simulate er a airport, me aike el bo de simulate el obengterir a bebil er a agency er a dirrek el part er aika el omerael el mei, a President a locha mo ouchais er ngii sel omerolel a ngike el admiral el mei. Kede di medengei el uasei a ua level er tirke kid el chad er a military me a lechub e ng government er a Merikel sel bo le visit a foreign countries e ng ngar er ngii a advance team el blechoel tuobed el mei me te telkib el mesa a airport me aike el site el ngii a ngar er a schedule er ngii el mo visit me el mainly rolel a transportation me a safety me a security er tir. Okay. Ng di one question a leko er kau a sel online e ke mesa information, especially tia el mesaod el kirel a skoki er a United el uasei ng ngar er ngii a schedule el temel el mei er a Belau er a ngar er a March, a mo start er sel Palau, Manila route. Sei a mle comment el kirel sei. Oia, a President a mo total el kora kid el uasei ng continue er a cheldecheduch el obengkel a United el either increase a flight er a per week, or el extend aika el flight el lmuut el reinstate er sel flight el mo er a Manila sel Guam, Palau, Manila, e kuk ngar er ngii sel reverse er ngii. Teblo el babilnged a mla mo, a last el babilnged el mlong a mlo er a last week. El di follow up er tia el request. Ng ngar er ngii a tekoi er a marketing, e a bek el airline a blechoel throw in aike el plan el schedule er a month or 2 months ahead. E omes er a rechad el mo online, e make a reservation a lechub e te mengedecheduch er tir el uasei ng soam el take up aike el flight, e sei kid a dirrek el mo drive er a decision er tir el uasei, is there enough business there el take up er tia kid el route er aike kid. Ng di ng sorir el throw in er a date me ng mo telkib el bleketakl er a rechad me a le make a business plan er tir el bleketakl a date er ngii. So, cross our fingers. Sel a better a mesodel el uasei, a lsekum kom book, e ng ngar er ngii a techellel el mo er ngii. Oi, mo tang el book, kom ngar er a Sunday. Ng dirrek el kid el di mo ouchais el uasei, ng dirrek el Huriping a February 11, e tir a ua bla el open up. A ta er a dolasem el meruul er ngii a make sure a Belau a dirrek el mo include er sel list er a beluu el sebeched el mong. Ng ngar er ngii a 39 el beluu, kid a diak dengar er sel list. Me a Ministry of Health, me a Ministry of State a mo mengedecheduch er tir, tir a loltuu er kid er sel list. Le ng dirrek el meringel er kid a mong e mo quarantine. Se diak el sebeched el meruul er ngii el aika el charter flight el mong a tirke el chad a mo quarantine el 5 days, e. We wanna at least lift that, and that means they have to accept a vaccine er kid. Se di mo diak dengar er a quarantine mo. Me sulang e, Mister President, tia el kmal ungil information el. Te mla start a rechad el kora omdasu el mo er a Huriping e. E ng ultuut a Mister President, e tia el question a mo er a Minister er a Education, Mister Jenkins. A lsekum a absenteeism a continue el uaisei for another week, me lmuut er a Friday, e tirke el excused students, can they get a virtual learning in their homes, and how to distinguish excused and non-excused students? That's a very good question. Thank you. First of all, we are always welcoming for the students to come to school. That's our number one priority, is to give them the full benefit of face-to-face learning, along with whatever elements of the virtual learning we're continuing to use. When they're home, in fact, we're surveying the students now to get their opinion on the value of the virtual learning during the past month, and I think that'll be very good information for us. Essentially, the preliminaries are they're rating at about 75, maybe 80% of normal classroom learning, although the comments are it's much more difficult because they're not able to get immediate access to teachers' explanations. That's one of the major issues with it. In differentiating between the types of absences, obviously this is not a normal situation. In the conversations I've had, I've only had two people call me about individual situations. Both of them were able to be resolved. One is obviously a medical concern, which we would certainly accept, and the other was a similar concern, which we would also accept. We're not trying to punish children. We're trying to get them the best education we can give them, which we believe is the face-to-face. That's the key element. So if this continues, the parents are going to have to decide, we are not going to offer both. We cannot ask our teachers to develop both programs at the same time. In other words, doubling their workload. Plus, the difficulty of that is you have people coming in from two different systems in terms of giving an assessment for their final evaluation. It'll be very difficult for the teachers to decide how to combine those two systems. So those are the issues we have. So I think if people are thinking that we're going to be able to offer both, and it's not virtual learning, I think that's a misnomer. We do have some virtual learning, but that's only in a few isolated classes. It's online learning. Online. So you've used Zoom, you know the limitations of Zoom. You've learned the limitations of using websites. So people need to understand that it's not virtual. The virtual learning is right now still being piloted, and that's being piloted for the students in Peleliu and Kayangel. And that's as close as we can get to that right now. So the technology does not allow it. Certainly, the amount of work for the teachers is going to be extraordinary to develop that. And it'll be taking away from the students who are coming to school. And those are our primary concern, is to get the kids into school so we can get both face-to-face learning combined with use of technology. Is that? Thank you, Minister. There are some parents who are thinking that if you provide the testing in the school campus so that students who are suspected to be sick can get tested and sent home if the test is available at the campus, would that be possible? That would have to be, we would have to discuss that with the Ministry of Health and Human Services, obviously. Sulang e, Mister Tellames, me a ungil ker. Tia a mle initial plan, se er a dongetmokl er sel school mitigation plan el uase kede melasem el melai a test kits for schools. Engdi ng kmal kesiokl a test kits. Osisiu el taem a ikal test kits el dolab a diak el ikel el domekedong el uase ng over the counter, ng diak el ikel designed el sebeched el di kmal mesterir a rechad e tir a di tir el test. Aike el rokui el antigen el dolab er chelecha el taem a require a one a chad er a lab el menguiu, le ng a EUA er ngii a kirel a chad er a lab el at least ng menguiu. So even though a chad a me di ngii el swab, ng di sel result a kirel health professional a oiuii. Osisiu el taem e ng ua el a packaging er ngii a diak el allow er kid el di nguu el mesa chad me ng sebechel el mo er mei, ng diak el at home test kit. Me ng sei kid a next el ki mo lasem el omes el uase ng locha ngera techelled el mechar a test kits, sebeched el di kmal mesterir a students me a re homebound me tirke el kmal ousbech a testing me ng diak el bo er a hospital. Me ng chelecha el taem a tekoi el dousbech er, el dobang el obengkel a skuul a sel sekum te smecher, el bai lak el bo er a skuul e sebechir el me test er a testing site. A ringelel tiang a betok a rengalek el mo positive e asymptomatic. Sei kid a diak dodengelii. Me ng uchul me aike kid el mitigation factors, measures a bla de put in place er a skuul, me lasem el mengesadel er sei kid el techellel a ngalek el nguu me lechub e ng oiuelii el mo er a ta er a faculty me a lechub e ng student. Engdi a question er kau a se, sebeched el omes er a testing, we're working on it now. Se mekera dolai aike kid el at home test kits. A kired el lmuut el kmal meketeklii el uasei, alii, sel age er a 0 to 25, betok el chad a mla mo positive, betok el ngalek a mla mo positive, te di dirkak a ta er tir el mo er a hospital el ua el mo niuing. Me ng kirir el mo meklou a rengrir a rechedam me a chedil el uasei the kids are safe. Tia el ulekerreng er a retoktang el mer kid el uasei sel lebo er a rengalek e ng kmal light. In fact, aki mla er a meeting el tir a rubekul Belau. This was back in January 20. Ngak me a Doctor Henry a mlong me tia mle question a rubekul Belau el mo er ngii el uasei a rengeleked a ki kmal bekikl er tir. A mle tekingel el mo er tir sel taem a di el uasei ng diak el kiriu el bekikl er a rengelekiu. A kiriu el bekikl er ngii a kemiu. Kemiu a kiriu el mo, olsemiu a kiriu el mo booster er kemiu. E sei a mle message el mo er ngii. E sei, it's more important that they get boosted than the children get vaccinated at this time. Le sel kuk domes er tia el rakt, e ng ua ngera klisichel. And that was January 20. Er se er a ki mo meeting er a mengiil er tir a rubekul Belau, which is, e le kede omes a result, el kmal prove el uasei that's the fact. Me ng kired el help er a rechad er a beluu me a parents el mo understand el uasei a bai klou el uchul a berkel tia el tekoi a kemeldiil. Uaisei, omengat. El meklou el chad a ngar er ngii e kaiuiuid er ngii. Ng di rengalek, of course, te kaiuiuid er ngii, ng di they're safe. Me ng kired el help er a rechad er a beluu, and I know kede meruul a petition e meruul a ngerang, but let's base our decisions on facts, on what's really happening. And from the beginning, tia kid a dolekoi er ngii a se, tiang a impact er a remechuodel, tirke el, tir a betok a rektir. Tirke kid a kired el me protect er tir. Ng ngar er ngii a rengalek, ng ngar er ngii a rektir. Tirke me kired el protect er tir. Sei a dolekoi er ngii a Doctor Jenkins. Don't send them to school. Di kumerang se obtois er tir a diak a rektir, e tir, di tir a dirk orreked er tir a blirir. Me ng kired el mo meduch el separate aikang. Ak medengei el uase Minister ngar tiang, ak medengei se Minister Victor, Minister Tmetuchl, me ngak a ki send er a rengalek el mo skuul. A Vice President a mle soal send er a rengalek el, ng diak a lenguu a chelsel er a skuul, ng diak sel mong. Di, you know, we have to let people know that we're confident in the system. And we feel secure me ng I hope bo er ngii a confidence er kemiu er a toktang er kid, me a Ministry er a Health, me a Ministry of Education, el uase this is the new normal. We should be able to handle this. Ka bong e Vice President. Ak di mo comment er sel, Mister Tellames a milenguib er a mle press release el kuk tilobed el kirel sel mle interview er ngak. Me ak ouchais el uase a rengelekek a ngar er a skuul er a Mindszenty High School. Dirrek el ouchais el uase a rengelekek a kmal struggling el ngar er a skuul er aika kid el online. They're having a difficult time. E ngak a diak a temek el sebechek el dengchokl el omes a uase a skuul er ngii lolsisechakl er tir or help them out. Me ng a ldu me ng kmal mle soak a rengelekek a lebo skuul, e kmal feel uase te safe a lebo skuul. E dulii tia kid el Katolik me ak dulii. A Padre Rusk Saburo, el de Katolik e ngike el kot el ngar er bab el bdelul a Katolik a bikar. A Padre Rusk Saburo a bikar er a Catholic schools. E a Padre Rusk Saburo a hold mass bek el sils el ngar er ngii a misang er a church er a Katolik el demong e oumask e sanitize. Me ngak a mo er a church a bek el Sunday el oumask e sanitize e dengchokl er a church el open a chesimer, tia ki mngai air condition er a Sirei. Me ng sei kid a uchul ak mle okiu sel mulenguib er ngii e Mister Tellames er a tutau, ak kmal mlo disappointed er a skuul er a Mindszenty High School me a Maris Stella el mle melemolem el chelsimer e dirkak el open a skuul. E a rechad a uase le ka diak a chuodel el mo obang, a delak a 32 a rekil, kei lobengkek. Sel ki bo er a, e ng ngar er ngii a ileakl el ruum er ngii, sel ki mo olab a kelel mong, me a lechub e ki bo mengedecheduch er ngii, e aki oumask e mengedecheduch er ngii e sanitize. Le ng ua ikel lolekoi a president, a de mo kerekikl er tirke el obengked el delad me a redemad, me a aunties me a uncle, betok a rekrir, betok a secherir, me de di mo follow aika kid el mitigation guidelines el lolekoi a Ministry of Health and Human Services. Me ngak a diak kulekoi er tiang el melasem el change a uldesuir a rechad. Ak kuk di ouchais er a experience er ngak, personal experience er ngak el melemolem el oureor all through this time. Dirkak test, e dirkak boxer, e melemolem el oureor er a bek el sils el mo er a tutau el mo kebesengei el sanitize e oumask. Ak follow a tekingel a Ministry er a Health and Human Services. Me ng ak kora olengit er sei kid. Bo lsebeched el bai melemolem er sei kid el sanitize e oumask. E okor e dolsebeched el a rengeleked el bo skuul. Klou a belkul a rengalek el ngar er a skuul, sel face to face learning, a lengar er ngii a question er tir e te oker a sensei inside the classroom, me sel techall el mo obengterir a friends er tir. Sel especially er tirke el seniors el ngii a last year er tir er a skuul. Te mla miss a aike el mo prom, aike el activities el bo loruul, el kid a medengei el kmo aika lifelong memories are created er a tia kid el time el ngar er a skuul er a last year er tir me ng. Ko me ngak kmal kuk mlo mekemanget el mesaod er sei, ng di mle soak el mo ouchais el uase sei kid a kuk individual, please, e kmal di opinion er ngak, perspective er ngak as a parent. Sulang. Sulang Vice President, e te mo er a Minister er a Health and Human Services el ngar er ngii a funding assistance el oltobed a beluu er a Merikel el kirel tia el COVID-19 el mla mei er a hospital er a Belau. Aike ng include aike el ngeso el mo er tirke el chad el mad el COVID a uchul. Sulang er a kmal ungil ker. Ng uaisei to date since er a January me a lechub e ng February er a 2020, ng locha mla mo ngar er a 13 million thereabouts, a federal assistance er a kuk mei er a hospital. Ng di unfortunately aike el rokui el federal assistance a di mo er a prevention me a mitigation. Ng diak a kora ngeso el mo er a victims me a lechub e te family er a rechad el mo smecher er a COVID. Medengei el uase kuk bebil er a beluu er a Merikel a locha ngar er ngii aike kid el assistance el mo er tir, ng di so far aike kid el assistance el bla dengai er a Merikel in terms of grant funding a kmal di mo er a prevention me a mitigation. Tekoi er a public health me ng diak a udoud el mo er a treatment. Ng aike kid el olsaod a Doctor Mekoll el kar a kuk separate el ngeso, me a vaccine a kuk ta er a ngeso. Ng di aike el udoud el lousbech el mengetmokl a program a kmal di mo er a prevention me a mitigation. Mesulang Minister Belau. Mister President, tia el ker a mo er a Minister Tmetuchl. Me ng ouchais er a last el press conference el kirel a extension er a CROWS Act el oltobed a $200 el mo er tirke el chad er a Belau el tir a mo olengull el te smecher er tia el COVID-19. A lechub e te positive e isolate. E ak milai er a copy er a, uleker a copy er tia el regulation el extension er a chief er a Division er a Labor, e ng diak lobang e olekoi kobang me a PVA obang. Ng mle ko el obis er a PVA me a BC Land me ng mlo diak a techellek el nguu. Sei kid el extension er a CROWS Act, ngera me ng di mo er a rechad er a Belau, e a rechad er a ngodech el beluu a diak? Sulang, Saod, e ng kmal ungil a kerim. A ngeso el dolsaod er ngii er tia kid el kuk mo er a, first ak explain er a ngeso. Se diak el bo er a rechad el dimlak a urerir. Se mo er a chad el mle positive, me ng mlo diak loureor, e dimlak a kid el sick leave er ngii from the private sector. Kede miltik er ngii me ng ngar er ngii a ngar er a private sector el exhaust a leave er tir or employer a diak el sebechel el mesterir a ududir while they're away from work. Ongeru, aki miltik er ngii el kmo tirke el chad er a ngodech el beluu el ngar er a Belau already ng ngar er ngii a ngeso el mo er tir. Under the CROWS Act e te milai a ngar er ngii a 12 el kluk, me a 30 el kluk, me a 40 el kluk. Me te selbechakl. Dirrek el ulemes er ngii el kmo tirke el ngar er a government me a state government me te selbechakl. Ng ngar er ngii a leave me a kuk ngeso el sebechel ngosuterir er sel lebo el positive. Me tiang a mlo mes er sei kid el kuk niche er a within the private sector el mlo, te ua el blo el ta er a beserir. Le te mlo positive, mlo diak el sebechir el mo oureor. I hope e se answer a question er kau. E be, soak el dirrek el mo teklii e tia el dilu a Director Nabea me er a show er kau el uase a rechad er a Huriping el rokui el mla er a Belau a mla er ngii a one time $200 el ngiluu er se er a uchelel a COVID. El belurir a kuk mirrous el mo er tir. Me ng aki ulemes a kid el rokui el factors e kuk mlo mes er se kid el niche el mlo metacherbeserir a within the society er kid. Sulang Mister Tmetuchl, e a kabelment er a Huriping a mle medengei el kmo se a kabelment er a Belau a oltobed a ngeso el mo er a rechad er a Huriping el ngar er a Belau. Ng di ikel ngeso el tilobed a kabelment el mo er a Huriping a lultobed el mer tir. Ng di kabelment er a Belau se er a bo lodengei el kmo Merikel a oltobed a ngeso el mer kid, e te mle stop a ududed me ng diak el bo er kid, e di mo er a rechad er a ngodech el beluu. E le tia kid el extension, ng ngar er ngii a rechad er a ngodech el beluu el oureor er a kombalii. E te mo smecher er aika el private a di harau er tir. Ngera ngeso el mo oltobed el mo tirke el private el harau er a chederir el chad er a ngodech el beluu me te smecher e di ududel. Kom kora omelengeseu a kombalii er Belau. Ka ak try el mo understand a question er kau. A chad er a ngodech el beluu a mo diak loureor, e ng di ngar er ngii a udoud el lolai er ngii er a kombalii? Ng uaisei. Me a lsekum ng uaisei, e ng diak lousbech er a ngeso. Le tiang a mo er a chad el mlo diak loudud er se kid el duration er a taem el blo el positive. A kuker er ngii a kmo se ngera me ng diak el sebechel tia el extension er a CROSS Act el olengeseu a ikel kombalii el harau er a rechederir el mo smecher e te di omdoud er tir. E a rechad el oureor el chad er Belau a melai er ngii. Le ng betok el meklou el kombalii er Belau a ngar er ngii a rechederir el chad er a Belau el mo olengull, le te smecher er a COVID. E kom mo 200 dollars el mei el omdoud er tir. E a private el kombalii el omdoud er a chedal el smecher a diak mengesuir. O, a kerib ng se ng kired, ng soam el olengeseu er a private company. El kombalii er Belau. Okay. Ng diak, te locha sebeched el mo omes er ngii. Taxpayers. Ng diak, me ka kerib a bai oker er a program el mo er a private company. Uaisei. Okay. Ng diak, ber kede mo mesuub er ngii. Mesulang Minister Tutuil, e tia kid a chimo er a ker el mo er a Minister Obichang. Ng sebechem el kora update er sel ureor er a sel radar el mo er ngii er a beluu er a Ngaraard. Le ngar er ngii a tekoi el mla tuobed e te mla set el mo start a ureor, e kmal klou el chutem a bo lolai er ngii el mo er a ta er a basio. Le ng over er a ngar er a 1 million el cubic yard el chutem a bo remove er ngii. Ng sebechem el kora update er tia el ureor. Mesulang e Sado, a ureor, a radar er a beluu er a Ngaraard a diak a direct el involvement er kid er a construction er ngii. Whether e ng CIP office, a lechub e ng ministry er kid, government er kid. Ng ureor er a military er a Merikel, e ng ngar er ngii a tir a choose a contractor er tir, e choose er a consultant el lousbech er ngii. A di dolengeseu er tir a sel bo er ngii a cheldecheduch el obengkel aika el kuk permitting agency er kid, a government er kid, e sei a dolengeseu er ngii er tir el melasem el mengedmokl a application er tir, e olengeseu er tir a process el mo lmuut er a lenga permit er tir. A di dodengelii a uasei a chutem el bla lsecure er a Ngaraard a ngar er ngii a private, me a chutem er a government er a Ngaraard, e te mla secure el mo er sel ureor. A additional chutem el sorir a diak dultuil er a ureor er ngii er chelecha el taem, te dirk mo ouchais er kid el uasei ng ua ngera el support a sorir a dengesuterir. Ng di komeng e ke blechoel me aike el urerir a rebebil er a rechad el me ker er ngak me mo meringel er ngak, onger er kau. Mesulang Minister Obichang, ng di mle betok e Minister a rechad el kora orrenges er tia kid el tekoi el mla tuobed. Ng di mle sorir e Mister President a kulengit er kau el kmo bo momes er a EQPB, le te betok el chad a sorir el melai aike el chutem el mo mekek a bebil er a basio er tir, me le sebechir el orreched a permit er a EQPB sel bo el temel. Le te bekikl a di loba EQPB le ngelakl a techall el di lebo er tirke el merael el ngar er ngii a ududir. Tia kid a chimo er a ker e Mister President, ng kora dirkak a ngodech el beches el sisebel a udoud el me soiseb er a national government. E sel budget er a 2023 a kirel el submit er sel authorization er a April el ngar er ngii a ngodech el udoud el mo omes el sebechel el mo fund er a operation er a national government me a state government. Ke kora uluuchais er a ta er a past el press conference el kmo ng mla mo diak el sebeched el melai a udoud er a ADB. Ng ngar er ngii a ngodech el source er a udoud el sebechel el mo olengeseu er a operation er a state me a national governments. Klou a ultutelel el ker, Mister Tellames. I think kuk ungil domes er ngii er a Omicron a tia el end er a COVID me sel kuk nguu el okeklii, life gets back to normal. Omes aike el beluu er a Europe, ua Denmark, me a Scandinavian countries, e te mla remove a restrictions. Huriping already is opening up. Ng uaisei e domes el uasei the future a locha telkib el mo ungil a siasing el merael el mo. I mean, we're hoping el uasei by April e kid a sebeched el host er a conference a rechad a mei e de mla mo diak a fear. Me ng, of course, kid a omes a ikel rokui el techall er a udoud, a lsekum ng kmal mo diak, ng ngar er ngii sel bedul er a dmolech, which ng ngar er ngii a udoud er a compact el sebeched el mo merutech. Ng diak di bo doba el mei el di merous er ngii, ng ngar er ngii a ikel kuk uldasu el uaisei, ng di kid a diak de ngar er ngii, kid a ikel medechel el reserves er kid, but omekord er a keizai er kid, me ng dirrek el part er a kirel ngercheled. Ng diak el soad el mo kosokoso. Me ng, of course, a digital residency a chimo, e kid a bla dosaod me ng, oi, 150 el chad a 15,000. Kmal kekerei. Sel domes a kmal meklou el million el dousbech. Di at least e ng something new. 15 is more than zero. So we need to continue el omes a ikakid el techall, a ikel kuk sel sisebelel a udoud el mei er a beluad el help er a keizai er kid, e sel dosaod el help er a keizai er kid, e ng help er a skuled, help er a hospital er kid, help er a state government, help el omeluchel er tia el beluu er kid a ousbech a ikel kmal help er a blil a bulis. Me ng, ak meringel a bdelud e ng diak di el sei, ng diak lak a ngesonges a udoud, e a Ministry of Justice, me a Education, a meruul a letter er tir el mei el uasei, increase a ududir a rebulis, increase a ududir a resensei, increase a ududir a renurse, increase a ududir a retokta. Me kede mera el mo dmak e kid a kaingeseu el uasei, let's look for solutions el osiik a techall er a udoud el mei er a beluad. E dirrek el kid el mo dmu er a Merikel me sisiich el uasei, sel ududiu a kmal mla mo er eou a value er ngii. Oi. Me ng kired el cheldecheduch er ngii me that's, ng di a tekoi er a 2024, but we need to definitely bring all those things to the table. Sulang, Mister President. Tia ule mention er ngii er a earlier, ng di te ngar er ngii a rechad el kora melekoi el sorir a dolengit er kau el orreched er sel uldasu el kirel a cryptocurrency. Le ng kmo se olekoi el mereched el mo llach, e ng sebeched el mereched el realize a income el me a revenue el me soiseb er sei kid. E a le di tia el digital residency alone e ng diak el sebeched. O, sel kuk a uldasu er a stable coin. O. So, aika a mera el kora kirel kabakbuk, first ng kirel mo er a digital, ng kirel mo er a rechad el ousbech er tia el klalo. Then kede rullii a exchange. Se bai er ngii a exchange, e ke rullii a stable coin er kau, kmo er ngii el exchange el uasei, ng kirem el ousbech er tia el ududam. Yes. Kekerei el sens, ng di ngar er ngii a kekerei el denguu sel ta el ousbech er tia el ududed. Me ng aika di develop, ng di aika di sel di klukuk e mo oureor el tekoi. Telkib el take a time, ng di ng dirk merael a ureor el kirel, me ng sulang. Sulang el omeklatk er kid e kid a kirel di oureor el rokui er a same time. Dirrek el kired el omes er a tekoi er a tia el kuk the best. You know, kid a mla mo kired el omes er a se tia el PNMS, tia el whole EEZ er kid. Me kede make sure a ikel kirel blingelel Belau a mera el ngar er a chelsel. Ngar er ngii a ta er a omesuub el bla de ask er ngii el uasei kam sal mo dongchii el uasei ng tela el udoud a sel korkor er ngii tia el debed. Se kired el mo medengelii, me kede medengei a se a lsekum kede chelsimer el ua tia kid, e ng tela sel ngii a ngelsengesel sel delus er ngii. E a lsekum ng tirka el sechelid a sorir el olengeseu er kid, e kuk telir a bebil er a udoud el ngosukid el sumeklii sel ngelsengesel. Kid a dirrek el ta er a kuk sel sisebel a udoud. Me a lechub e de bo domes er tia el uasei, okai el basent a right el part a dang bai 100% el ungil manage, sei a bai klou a ultutelel. E bo doruul er ngii el make sure e ng ngar er ngii a kerreker el mei er a beluad. So, aika kid a dirrek el ta er a kired el omes, aika el resources er Belau a kired el mo ungil manage. Most important thing el uasei ng sustainable, ng protect er kid, but yet ng provide er a income el mei er a beluad. Me aika kid a, I think one of the things el kired el dirrek el omes er ngii, and that's one of the, of course, aika el two themes er a Oceans Conference, sustainable blue economy, me sel di mong a, there's two. Sustainable blue economy, sei a ta er a kired el omes er ngii el uasei mekera. And sustainable fisheries. So those two things a kired el kmal mo ungil omes. And hopefully, at our Oceans Conference, and more discussion can come along. Mesulang, Mister President, me tia el Our Ocean Conference ng di melemolem el mo er ngii? Ng kirel uaisei, ng di melemolem. Dirrek el soak el ouchais e sens e kede, that's gonna be an in-person conference. Kede expect er a rebetok el chad el mei. Of course, that's why we're hoping el uase by the end of this month, kede mla mesaod el uase tia el COVID a upla de bo decree, e merael el bedul uchei. Di mle last el soak el share er ngii, there's going to be a world premiere, sel ngar er ngii a film documentary el mirruul el kirel sel familia de Paiva el mlo er ngii er a, se er a el bo lsecher er a Belau er a 2003. E, of course, ngike el ngelekel a mle er a 2018, me ng mle visit, e merekong e mla meruul a documentary, and they're gonna premiere it here er a Belau er a March 16. Me kede mo er ngii a teletelel a rechad er a Belau el mesang first, before a letobed el mo er a, kede mo invite er a rebek el chad, e ng mo er ngii er a tia el National Gym, so we hope by that time, e ng dirrek el sel in person a rechad el mei. A lak kede kuk di mo premiere er ngii el digital, e ng di we're hoping el uase ng mo sebeched el in person, e ng dirrek el teletelel a rechad el mei a omes er ngii. So. Me ng di last question, e President, e tia mo er a Vice, te ke mlo mention er tia el case er a di Paiva, and I know I keep asking about the sex offenders registry. Remember, Island Times covered the case when it came out, and the perpetrators were already convicted for same kind of criminal act in Guam, and they were here and nobody knew about it, and that's what happened. So we hope that this project continue to work. The question er kau, Vice, a ngar er ngii a kora kmal klou el news, and it was in our Google Alert, and it's in the PAC News, that the Chinese have determined that there will be this huge earthquake hitting Palau in the next 2 years. I guess there's a result of that survey ship that was here. Are there any work with, maybe with the US geological, whatever, NOAA to determine if this is a true situation, or are we going to be just another interesting news to pass along? Kmal mesaul e Miss Reklai, me ak kmal mo dirrek el support e join the President in sel invitation el bla extend er ngii el oker er kemiu er tia el omerolel a ngka kid el Mister Aquilino, ngike el Admiral. Because in part er tia kid el domekedong er ngii el uaseng joint operation er a Indo-Pacific Command. Tia kid el support el dekora mo dmak e kaingeseu el kirel aika kid el external threats from some people or countries el meliuekl er kid. Me ng at this time, e ng tirka bo lsebechek el answer er kau el kirel specifically el kirel tia el question, ng di ak sebechek el assure er kau el uaseng ngar er ngii a ureor el mekedmokl er chelechang with our national security coordinator, me a de kmal ngeltengat el ngar er ngii a Miss Jen Anson, me a US military, me tia kid el Indo-PACOM, el kirel a ua aika kid el concerns and issues el kirel a security el mer kid a rechad er a beluu er a Belau and our safety in this region. Kmal mesulang. Diak, ng kora kmal interesting news el domes er ngii el uase a rechad er a Sina te medal, a uchul aika el dilu a di mdi rurt er a debed a medal research el uase ng ngar er ngii a volcano el merael mei, ng di, you know, ak kmal milsa sel patrol boat er tir el remurt er a debed el ong research. Ak dilu er a Vice President el uase, me bo de milmil e se dirrek el kmal ungil patrol boat, e 300 feet a klemengetel. Me a lekedel a yacht el kmal sebeched el enjoy er ngii, ng di, you know, I think sometimes te justify aika el loruul el diak el appropriate el behavior me ng kired el mo kerekikl er tir. Ak di mo kuk ikakid e mo mesiik er ngak. Okay, thank you. Question e Mister President, me a Vice. Me uaisei e ng diak, kom kmal mesulang, ak kmal mereng a sulang media el kmal betok a kermiu e, of course, e ng ngar er ngii a ikel bkais el merung el press conference el mo er ngii. So, ng di soak el ouchais er kemiu el uase a klou next Wednesday e ng mo er ngii a press briefing with me me a Admiral Aquilino, of course, e kemiu a kirir el mei. Me ng mo er ngii er a PRR, se ng 12 o'clock, 12:25. Tia kmal, everything is by 5 minutes, so that te mo kede. 12:25, e ng di mo er sel mo er ngii a area er a PRR. El debo er ngii, e merekong e ngar er ngii a di kedeb el statement el ki bo mei. So, ki kmal welcome er kemiu el mei. E kid a dirrek el kmal soad el kuk nguu tia el taem e congratulate er tirke el kuk mla nguu a ta er a rak. E ngike el first el ngar er a list, ngike el kot el kmeed er ngak, First Lady. Me ng, I wish her a happy birthday. I look forward to many more celebrating together. Tia kuk kmal mlo tel sils. Dirrek el kmal soad el mereng a sulel a Ontario Boisek. Boisek, e ngar er a MPII, minister. Oi. Me a Lanson Doktok, ngar er a MOJ. Oi. E dirrek el ngar er a Ministry of State, Yolanda Klolubak. Yolanda Klolubak. E ngar er a Scholarship Office, Priscilla Ugre. Orugei. Orugei. So, happy birthday el mo er tirka kid el rokui el tir a mesiou er a beluad, e kmal blak a rengrir, tirka rengrir a beluad, me kede mereng a sulir e congratulate er tir e happy birthday. E a Dios el olemolem el omekngeltengat er a beluad, omekngeltengat er kid el rokui, e di mo er sei kid e ungil e blast e bai bo dongelii tia el press conference. E ngak a mo merael er a following week, mo diak ngar tiang, di Vice President a mo ngar er a press conference er kid. Ak mo er a ngar er ngii a event er a Pohnpei el ngar er a Hawaii, so I'll be gone for 2 weeks, e lmuut el mei. Ngar er ngii a. So, sulang. Okay, me a dal uaisei, ak mereng a sulir a rebek el chad el mo sebechir el join er kid er chelecha el ongedei el ureor e kuk rongesii tia el press conference er a President.